Noć je tiha, mesec gleda sela kraj Morave. Svo se čuje saproplanka nežna uspanka. Šta mi radi zlato moje dok se zvezde roje? Znaš li reći oj Moravo spavam oko plavo? Oj Moravo, oj Moravo, moje selo ravno. Otišao sam ja od tebe davno. Otišao sam ja od tebe davno.